dojrzewał czerwcowy upał. Za rzeką, po zygzakowatych błyskawicach, wspinał się na las, kłębił i pomrukiwał obłok, wysoki jak wieżowiec miejskiej rady. Chciało mi się kobiety. W trawie za chałupą samotny i nieszczęśliwy przywoływałem wspomnienia. Przypomniał mi się czerwcowy niedzielny wieczór w Tel Awiwie sprzed ćwierć wieku. Wracaliśmy z plaży przez dzielnicę domów z czerwonymi latarniami. Gastarbeiterzy, nieudani malarze, hydraulicy, pomywacze, kelnerzy, uciekinierzy przed biedą i żonami i z kilkunastu jeszcze powodów. Potem zastanawiałem się, czy było warto i dlaczego nigdy nie wydoroślałem. Dokonywałem niewłaściwych wyborów. Kochałem nie te Barbary, Teresy, Anny i nie sprzeciwiałem się, ani nie zarabiałem pieniędzy. Po burzy do zmroku sadziłem drzewa i podglądałem ptaki.